keripik batuk. Apaan tuh? Coba lihat aja sampai habis. Yang kita butuhkan cuma satu bahan, yaitu kulit pangsit. Kulit pangsitnya ini kita potong jadi 4, terus kita goreng deh. Kita goreng bolak-balik dengan api kecil ya, sampai warnanya kecoklatan. Nah, kalau udah kecoklatan kayak gini, diangkat deh, ditirisin. Kalau udah ditirisin, tinggal dibumbuin. Bumbunya di sini pakai micin, ini wajib banget. Terus pakai lada. Tambah micin lagi biar enak. Terus tambahin bumbu batuknya. Jangan salfok ya guys, ini bukan sponsor. Nah, udah jadi deh. Ini dari wanginya aja udah bikin batuk guys. Sampai kita namain bumbu batuk karena bumbunya ini dituangin aja bikin kita bersin-bersin batuk-batuk. Jujur ini rasanya enak sih, walaupun bikin batuk-batuk.